She was staring, looking low. In the jungle of honey with a Chinese bag, she had to carry a load. Laying on the siren that I'm torn, if she had full of hay. A blue dress made of... Zakon, Buzet zakon, obožavam Buzet. Dođemo sa MTB Trbovlje. Iz? Trbovla! Iz? Slovenija! Yeah! Dolazim iz Sarajeva, iz Bosne, jel? Iz Pule smo. Vengo da Pordenone, Friuli, Italia. Ireland. I'm from Australia. Ja sam iz Veletrabe. De Španija, Katalunija. Iz Splita. Slovenija. Scotland. Slovenija. Terni, Italija. Iz Pregrade, Zagorja. Dolazim iz Bosne. Our south of Dublin in Ireland. Iz Tolmina iz Slovenije. I'm international, man. Ujutro, kavica, polako. Yes, it's hot here. It's really hot. È tutto molto bello, c'è un gran bel sole, anche se le previsioni mettevano pioggia. It's the second time I've been to Croatia. And it's real nice. Love it. A lot hotter than the UK. Prvi put sam tu. Nov sam u svemu tome, vozim tek 3 mjeseca. Dobro, prva liga mi je. Amazing. Croatia's class. It's sunny, so can't complain. The last two races we've been to has been wet, so it's good to get a bit of sun. It's really, really nice. It kind of reminds me of Italy because of all the stuff and all the food and people. Ovo je druga godina sam u Buzetu, prvi put da vozim suhu stazu i stvarno je fenomenalna i staza i organizacija i ekipa ovdje i sve je odlično. Standardno sa mjenjačima problemi. Čekić, selotejp, to je prva opcija, onda drugo pitat Robija da nam da alat i riješi to. Znam kamermana, je. No, non sono mai stato pronto in vita mia, adesso meno che meno. Bitno je da mišiće dobro istegneš, zagriješ, da poslije kad se voziš mora brzo reagirati. To je neopisiv osjećaj, to adrenalin te udara, ljudi, galama, voziš 100% daješ sebe, stvarno neopisivo. Mi piaceva da piccolo la bici, poi era troppa fatica pedalare. Rather do this than kick a football about. Antes jugaba al fútbol, pero cuando probé una bicicleta me di cuenta de lo que realmente molaba. Nani! Bakimonu Vipa! Ja vozim sve što je na dve koli. Best thing about the sport. You know, it's funny to say, but I suppose it's only when you do other sports like motocross and other things like that, you realize that, you know, downhill is just a big community, really. Everybody's friends with everybody, doesn't matter, you know, you don't get competitive with anybody. But your teammates, everybody's just here to enjoy the sun, enjoy the track and have a good time, so definitely the family and friend aspect to it. Nijedan drugi sport mi ne daje šta mi daje ovaj sport. Tako, filozofski rečeno. Drogarsi costa troppo. I like the nature and I like the thrill and I feel alive after, so yeah, that's it. Volimo to malo onako da se izložiš nečemu
što je drugačije. Svaki put je drugačije, tako nekako. Meni je pač pri downhillu, kar mi je všeč, kar me je najprej zelo privlačilo, je bilo to, da pač res dela celo telo in da je pač tako ena druge vrste šport, kot so ti običajni, tako malo bolj dolgočasni mogoče. Pa tako res ti omogoča, da presegaš sam sebe, tako da vedno bolje voziš, vedno več zvoziš težjih delov in tako. To predvsem, se mi zdi, bi zdaj rekla. Potrebuješ zelo disciplinirane treninge, če češ se spustiti dol po progi. Pač moraš zelo vaditi skoke, moraš imeti kondicijo, fizično moč, vse moraš kukar ta prav športnik. Tako da downhill ni za podcenjevati, je tudi zelo psihična pripravljenost je zelo pomembna, tako da vse vrline potrebuješ. It's fun. I've just always done it. I always used to like rollerblading before, just going off jumps and things. And yeah, I just got into mountain bike somehow. Sangas. Bicikl je party! Yeah! To vam je, vidite mačku i vidite tu neke crte glupe. A te glupe crte su planina i tu neki retro bike ide po planini, što znači downhill. A mačka je vesela i stoji na oblaku i već je izgubila jedan brk. A tu su bez veze galebovi lete i ludilo sve. Sve ludilo. La pista è bellissima, molto veloce, tanti sassi, tanti salti. Prašna, drsi, hitra, skoki so mehni. Na majhnem terenu je jako zanimljivo. This is my favorite track actually. It's fantastic. Yeah, I like Australia, nice and dry and dusty. Very hard. Tired. Treba samo pedalirati. Ćao, kak si kaj? Pa nisam te vidio 100 godina. Da. My run was okay. I made a few mistakes up at the top, but it was okay. I got down to the bottom. Bolje u mrežu nego u stablu.
leather. I'm so sorry, why did I let her? Well, sir, I'm the man anyway, what you had to play. Did not expect from you, not on this sunny looking day. Come away, oh Mr. Jim, now don't you cry. Uvijek ima grešaka, nismo profesionalci. Mi smo tu iz zabave. I had a crash yesterday, my seating run, so I'm just trying to keep it smooth today. I managed to get the jump, so I must say I was happy with that, and that was my goal for the weekend, so I'm stoked. Couldn't be better. To je cilj svega toga, neka borba protiv tih strahova, to pobijediti. Nije išlo tako brzo što bi ja htio. Nisam zadovoljan, može puno bolje, ali opet je ovo brzo vrijeme, ali može to puno bolje. I dalje sam prva kalorana. Ja sam sretan u Buzetu zato što se navozao. Navozao sam se više nego prošle godine, cijeli session. 7 spusteva, zakon. To je outpace. Hoćemo!